Kaunti ya Nyamira Steve Mogaka nigo atebire buna nere buya chingwana gokorekana gati ya serekari na ensemo eria ekwe gose ekwamireria serekari eria omorembe koenekigwa ime y'ense ya Kenya. Gokwana ime y'omochie o Nairobi, Mogaka nigo ateba buna ere ase ensemo yaye nare tayare ase chingwana echio chirache gokorekana ase anene amochia obomo bwa Azimio la Umoja One Kenya na kobagania gotigokorobekana ase eng'encho nigo enibo y'Abakenya egosareka. Ng'ani nobosooku ng'a ensemo ya Azimio terochi ng'a mogusii narenge oisaine orenge koba ase egeikaranso ekio. Obo nobosooku. Eria kabere, abajumbe tochorire korwa ekiama gia Jubilee, abwo togwenerete koba ase Azimio, ntochoriri nonya nomochumbe oyomo bwoka goikaransa ase egekaa ekio. Igo clearly abanto ba Azimio eagenda bagendererete neyomonto oyomo bweka, noyo bw'egesaku ekemo gioka, eagenda eyio teri eya Kenya. Eria kabere, togosaba okwanerwe, togosaba ogambe, naende omanye goansa goteba ng'a okogamba okwo ng'aki gogochia koba, naende okogamba okwo ng'a ogochia goikaransa. I think ase oboraai bwa Kenya twaeteire ase togwenerete goansa kobangwa enchera abarai baito batagete gotobanga. Inche Stephen Mogaka, abanto bane ba West Mugirango banchorete namagenderero batagete. Namagenderero ayio igo tokonyanyora goetera ase okogamba both bunge na aba minister be chiserekari alafu na omopresident bwense omonyene gose na omodeputy oye anytime. Oinyore gochia magega abanto ba Azimio igo bare goita abanto bakogamba ne eserekari. Yes, bono iga igo bakwete kogamba ne eserekari. And I want to tell abanto baria baminto bare ensemo eyio ende, baremererie egekogera moino igaa nkobwata tore riteng'o riogokonya egesaku totari gochora totari gochaya. Egekogera aria abachumbe baroo igo bare mateka mbago.